Poila sob ke salam janai di ase, aru viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh bishi important laga ekta video ase. Customer khan kunba tu hoile phone number bank te link kura tu hoile kina bujibo, aru kunba tu hoile phone number tu hoile already link kurina ase, hoile bi tate message khan bi nai, mane SMS khan bi, aru transaction laga etu khan laga OTP khan bi nai, etu tu kina bujibo ena bi koi thake. Aru kunba tu hoile number tu najani kena bi thake. Etu karne phone number tu hoile bank te link kurise na nai koina kina janibo, etu la opor te apni khan ke etu video bana ase. Aru kunba tu hoile toh full video tu nasai kena, step by step nasai kena, etu tu kina kurile hobo koina comments kuri thake aru huda baji bi kuri thake. Etu karne apni khan ke kobo mon ja tu hoile, viewers khan ke kobo mon ja tu hoile, eneka laga system, eneka laga process tu hoile step by step saishe koile he apni khan bujibo. Aru apni khan skip kuri dikena saishe koile tu nabuja jaga bi thake. Etu tu hoile alag video nishina nohoi. Mane etu system tu hoile tu process step by step eneka jai. Eneka ja time te apni khan step by step sai kena jaishe koile tu tate ki detail ase tate pai jabo. Hoile bi apni khan step by step process te najaishe koile aro eneka system te kura nai koile tu aro sa nai koile tu apni khan nabujibo. Etu karne apni khan ke kobo mon ja tu hoile etu nishina process tu hoile step by step saishe koile he apni khan detail janibo paribo. Etu karne niju laga phone number tu hoile bank te link kura tu kuntu wala ase aro email address tu ki ase, etu khan sob detail apni khan ke koi dibo. Etu karne ekelog sabo. First te moikhan tu hoile Google te SBI koina type kuribo. Mane aji tu hoile apni khan ke SBI laga opor te koi dibo. Alag alag bank thake, Cooperative laga bi thake, India Post Payment Bank thake, aro Airtel Payment Bank thake, CBI thake, Baroda Bank thake, Canara thake, alag alag bank ase tate. Hoile bi aji apni khan ke etu topic ana tu hoile toh SBI bank te apni laga mobile number aro email address kina janibo, etu la opor te apni khan ke etu short para banai na ase. Etu karne first te moikhan tu hoile koa nishina Google te SBI koina type kuribo, simply ena type kurina search kuribo. Ena search kurishe koile niche te State Bank of India koina interface ena dikhai dibo. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dishe koile toh next page tu ena khulibo. Yate toh option bishi thakibo. Internet banking nohole personal banking khan sob toh yate login kuribole bi pabo. Hoile bi niche ke password aro tate user ID khan thaka nai koile toh login kuribo naparibo. Hoile bi login nathaka khan karne external website te kineka ama khan nichu laga number aro mane phone number aro email address toh janibo. Etu la opor te apni khan ke koi dibo. Yate option bishi ase koa nishina aro saishe koile niche te more useful link koina ase ekta option, to more useful link etu ke click kuri dibo. More useful link ke click kuri dishe koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile Aadhaar Seeding Service PASE koina interface ena dikhai dibo. To etu jaga te click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate toh hoile toh opor line te option toh bishi ase. Hoile bi nichu laga number janibo karne, mane phone number janibo karne yate loan koina ekta option ase. To loan ke click kurise koile loan assistant koina dikhibo pari ase. To loan assistant etu ke click kuri dibo. Loan assistant ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate toh hoile apply for new loan koina ekta option toh dikhibo pari ase. Etu apply for new loan etu ke click kuri dibo. Mane etu toh loan ke apply kuribole laga koa nohoi, hoile bi nichu laga number aro email address, mane phone number aro email address toh yate detail para show kuribo. Etu karne apni khan ke etu process dikhai ase. To apply for new loan etu ke click kuri dibo. Apply for new loan ke click kuri dishe koile toh next page toh aro eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile niche te apply now koina ase, to apply now ke click kuri dibo. Apply now ke click kura piche te next page toh ena khulibo. Yate toh hoile apuni existing bank ase na nai SBI te koile toh yes hi ase, mane thakibo. Aro niche te account number, apuni laga account number toh yate touch kuribo. Aro next te date of birth as per apuni laga bank hisab te aro date of birth document hisab te yate type kuribo. Mane type kuribole nohoi, choose kuribo, select kurina calendar ke. Aro niche te captcha code same to same type kuribo. Ena kurina yate term and condition dikhi na ase, etu ke tick kuri dibo. Etu ke tick kura piche te next page tu ena khulibo, etu tu hoile consent form ase. To consent form ke niche te term and condition aro bi dikhibo pari ase, etu ke click kuri dibo. Ena kurina submit button ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te age te apuni touch kura khan, mane fill kura khan sob toh yate redirect kurina ahi jabo. To eneka ahishe koile verified button toh ekta dikhibo pari ase, to verified button ke click kuri dibo. Verified button ke click kuri dise koile toh next page toh ena khulibo. Yate toh hoile success koina ase. Etu toh hoile ki success ase koile toh OTP sent successfully to your registered mobile number koina yate interface ena dikhai dibo. Toh yate saise koile apni laga last three digit phone number etu bi yate dikhai dibo. Aro last te toh hoile email address etu bi dikhai dibo. Toh apni khan ke yate dikhai di ase phone number aro email address etu yate show kuri dibo. Toh kuntu wala bank te apni laga phone number ase yate apni janibo paribo. Aro email address bi kuntu wala ase yate janibo paribo. Toh etu OTP send kura time te apni laga phone number last digit toh yate janibi. Harai ja bi thakibo pare kunba laga phone number, nohoile present apni laga thakibo pare, mane link kurina thakibo pare. Etu khan sob yate show kuribo. Aro yate phone number nai koile toh apni ke invalid bi olabo, nohoile phone number invalid bi hobo, nohoile phone number not updated koina bi olabo. Hoile bi phone number already ase koile toh koa nishina harai jaise koile bi aro thakile bi yate OTP send kura laga message toh yate show kuribo. Aro apni laga phone number last digit toh yate show kuribo aro email address bi yate details show kuribo. Toh koa nishina apni khan etu step by step jaise koile apni khan etu system te, etu process te apni khan janibo paribo. Aro yate loan ke apply kuribo koile toh, mane loan ke apply kuribo koile toh OTP apni la phone te ahina thakibo. Toh yate touch kurina further process jabo pare. Hoile bi aji toh loan ke apply kuribole la nohoi kena, loan ke apply kuribole laga system te apni khan etu process te jaise koile nijor la phone number toh yate pai jai aro yate janibo pare. Etu karne nijor la phone number toh hoile online te kina janibo, etu toh hoile SBI laga ase. Toh etu system te, etu process te apni khan jaise koile nijor laga phone number aro email address toh eneka type te apni khan janibo pare koina etu short pra video banai di ase. Customer khan kunba toh hoile toh SBI bank te phone number toh kuntu wala ase kineka janibo aro online te kina janibo paribo eneka koina hota baji kuri thaka karne aro comments bi kuri thaka karne apni khan ke etu short pra video banai di ase. Aro alag alag bank te kineka janibo etu toh next te update kuri dibo. Etu karne aji toh hoile SBI laga apni khan ke dikhai di ase koina etu koi di ase. Aro Dana Correct channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Aro next te apni khan ke notun update toh loi ani di thakibo koina etu koi di ase. Kiman jon pra sai dise, bishi khushi paise. Etia karne imani, for more updates sai thakibi Dana Correct.